Ego, ndabaramukije abakunzi bacu mudukurikirana iminsi yose hano kuri Vika Sava Official. Rero umunsi nje gukora special video, nje gukora video y'akataraboneka, video y'akataraboneka, kandi umuntu wese aza kwiraba ayikurikirane cane kugira ngo abone content iyo dushaka kuvuga. Rero hano sinza kubasaba ibintu byinshi cyane, ariko uyu munsi nje ngaha ahaye ndabasaba ikintu kimwe gusa canke bibiri. Ni ukuvuga ngo musanze muzi ibikorwa nkora, ibikorwa vya misi yose, ibikorwa bijanye n'uburimyi. Musanze mubona ngaha ahaye ko hari umurima w'irengarenga. Musanze muzi ko ndi umurimyi w'imyumbati y'akataraboneka, ndibaza murabizi musuye hariya mu mavideo. Ni ukuvuga rero uyu munsi nagomba ndabasabe mwe muriko murankurikirana, ndabasabe ikintu kimwe kuri channel yacu, na cane cane Homme du Changement Go with J. Nabonye muri Kenya muguwe neza, hamwe na Faxon. Wewe uri nakubonye uri mushasha, turakeneye imbuga zawe za Facebook, za WhatsApp n'izindi mbuga ngo tugukurikirane, ko twabonye uri umuntu akomeye cyane mu bijyanye na social media. You are a great man. Ego, ndakeneye kandi nawe muri changement sanza umugenzi turamenyeranye kandi amaze kumfasha ibitari bike. Ego, ndagushimiye rero Homme du Changement. Ndakeneye na Go with J. Go with J, how are you? You are a great man. You are a great man in the world. Thank you, guy. Ndagukeneye Go with J. Ndagukeneye wewe kugira ngo umfashe ibintu bijyanye n'imbuga, kandi umfashe kugira ngo iyi channel yanje itere imbere cyane, kuko urabishoboye kandi wafashije abantu benshi. Urabishoboye, ndabizi neza cyane ko ubishoboye. Ntiturabona ijisho mu rindi, ariko ndabigusavye. Abandi nkeneye n'aba subscribe banje amwe, ndabashimiye amaze kugira subscribe n'abatagira subscribe, ariko njya kubasaba, ndabasaba ikintu kimwe gusa uwo munsi muri video, kugira subscribe. Ni kuvuga iyi channel yanje ntikura neza bivanye nuko kumbure turi mu gihugu kitari eligible, ariko turizera neza ko bizogera neza tukaba eligible, canke aba ndiko ndasaba kugira bamfashe ubufasha bazobifashamwo. Rero ndakeneye ko mugira subscribe. Abantu mutagira subscribe, ni kuvuga umuntu wese iyi video iza gushikira aze kubigora agire subscribe kandi agire partage. Yego, kugira ngo tugire umuryango munini, dutezanye imbere, tugire ubumwe kuri social media. Yego, ni kuvuga rero iyi channel ifise aba subscribers 175. Nagamba yuko umwaka uhera n'imiburi turi ku 500, kandi murabishoboye, kuko abantu murabishoboye, mubishatse n'1000 coshika. Rero ndabibasavye kugira ngo mumfashe channel itere imbere. Ariko kandi mfise ama views ashika 9000. Ni ukuvuga murumva yuko aba subscribers ari bake cane, kuvuga muraraba ntimugira subscribe. Reka ndabasabe guys, ndabasabe friends, kugira ngo mugire subscribe. Nuba yararavye kuri Vika Sava Official, asubire inyuma agire subscribe kugira ngo tugire umuryango munini. Nta kintu bigusaba, ni ukufyonda kuri s'abonner canke subscribe, hama rero ukagira umuryango munini. Ushobora kuvuga ngo ibyo atanga nta kamaro bimfitiye, ariko ntabwo ndababwire, content zanje zose zishobora kuba zitari special canke ziteguye neza kubera uburyo canke ubuhinga buke, ariko ndazi content zawe zose umuntu wese ari kuri ino si y'umubumbe, kuri uno mubumbe w'isi, arazikeneye, kuko jewe ntanga ibintu bijanye n'uburimyi. Rero uburimyi buzokwama bukenewe, kuko isi yose bakeneye ibyo bafungura buri munsi. Urumva yuko ico conyene wokimpera subscribe. Rero singomba guteba cane. Murakoze cane, mwumva ivyo nabasavye. Go with VJ, ivyo nagusavye. You are a great man. I think you will do that because you are very important man in the world for Burundian YouTubers. Okay. Rero na homme de changement, ndazi nagusavye kandi maze kubasha ibitari bike. Ndakoze cyane. Hama n'abandi mwese mukurikirana urubuga rwanje, ndabashimiye. Kandi mwe kugenda kuri Facebook ya Niyongabo Vital, mugire follow, ndonka aba followers benshi kugira ngo umuryango waguke, mubone ibyo dukora misi yose. Okay, murakoze, bye bye.